Islam hana. Ha, kan? Secara Islam geupeugah geutanyoe saboh langkah, seiring bahu, seayun langkah dalam mempertegakkan Islam di muka bumoe. Di Rohingya nyan memang Islam, dan Islam mungken na nyang taat dan nyang hana taat. Meunyoe Islam nyang taat mungken jeuet tapakèk keu peunduduk bansa geutanyoe. Tapi meunyoe awaknyan Islam nyang hana taat, Islam nyang hana gét, nyoe harôh tahuköm. Meunyoe huköman jih peu kheueh tapulang bak sot, peu kheueh tapeuduek bak saboh teumpat lagèe peunjara untuk tadidik. Nyan, supaya bèk teujadi alienasi, karena seseorang nyoe dipisahkan secara sistemik pendidikan nyan jih, nyoe geutanyoe harôh tatanggong singoh geupeurtanyakan singoh di akhirat. Pakon han ka teurimong, pakon han ka ajarkan awak nyang bangai nyan? Geupeurtanyakan. Lôn bak alasan untuk tateurimong awaknyan. Alèh nyan lom di saat awaknyan lheueh keunoe pakon teujadi di Malaka, sabe-sabe abéh minyeuk, abéh dumpeue-dumpeue sehingga teudampar keunoe u Aceh. Nyan lé nyang peureulèe takaji. Teuntang Rohingya, seucara Islam, salah satu dampak buruk nyang ditimbulkan dari ureueng Rohingya keunoe seucara Islam hana. Ha, kan? Seucara Islam geupeugah geutanyoe saboh langkah, seiring bahu, seayun langkah dalam mempertegakkan Islam di muka bumoe. Di Rohingya nyan memang Islam, dan Islam mungken na nyang taat dan nyang hana taat. Meunyoe Islam nyang taat mungken jeuet tapakèk keu peunduduk bansa geutanyoe. Tapi meunyoe awaknyan Islam nyang hana taat, Islam nyang hana gét, nyoe harôh tahuköm. Meunyoe huköman jih peu kheueh tapulang bak sot, peu kheueh tapeuduek bak saboh teumpat lagèe peunjara untuk tadidik. Nyan, supaya bèk teujadi alienasi, karena seseorang nyoe dipisahkan secara sistemik pendidikan nyan jih, nyoe geutanyoe harôh tatanggong singoh geupeurtanyakan singoh di akhirat. Pakon han ka teurimong, pakon han ka ajarkan awak nyang bangai nyan? Geupeurtanyakan. Lôn bak saboh uroe, nyoe 2 minèt Teungku, nyoe barô siminèt. Bak saboh uroe, lôn pernah lôn berdebat dengan sidroe ureueng Medan. Droeneuh peubuet neujak u Aceh. Lôn i Aceh mangat inoe karena di Aceh agama Islam. Droeneuh Teungku, ya, neuseumeubeuet di Medan, ya. Tapi pakon neuplueng u Aceh ilèe di, berarti droeneuh gagal. Karena pakon gagal, droeneuh gagal neudidik ureueng Medan, seuharôh jih droeneuh bèk neuplueng dari keuyakinan droeneuh. Karena seumaken droeneuh plueng nyang ka neudidik nyan jih i Medan nyan meutamah brôk. Meunan pandangan lôn bacut teuntang masalah Rohingya, Teungku host. Gét. Lanjut, Teungku Rojas, kiban ka monitor Teungku Rojas? Nyoe, kiban. Ya, silakan. Pandangan droeneuh teuntang Rohingya, Teungku Rojas. Nyang meunoe nyang bacut Teungku Jufri, ya. Ya. Nyan hai dari pandangan hamo tadong rot sosial memang payah tajih kan, ya, namun perbuatan memang hana cocok meunan. Ha, hai meunyoe tacok keusimpulan ju leubeh göt. Bèk tateurimong kan. Ya, meunan, meunyoe meunurot pandangan lôn meunan. Ha, meunyoe tadong rot sosial memang até di kamoe mot kan. Ha, meuti meunoe, meuti memang ka teudampar lagèe nyan, tajok bantuan, oi teurimong, hai teurimong, nyan teuseurah jih kan. Ya, tapi meunyoe pat tadong bak jih, leubeh göt jroh uji bèk tacok. Ha, meunan lé tajok bantuan berarti laku tanyoe hai manusia lagèe haba nyan kan. Ha, ban tajok bantuan, tajak ju hana minyeuk, tabloe minyeuk. Ha, meunan. Ha, dan marah ureueng laén bèk lé bak tanyoe meunan. Gét. Gét, nan Teungku Iswandi kiban, na pandangan bak droeneuh, na pendapat? Nah, jadi meunoe cara-cara lôn mandum kan. Meuseu tatueng awaknyan inoe kan, jeuet tatueng. Sabab jeuet tatueng sabab sesama Islam. Tapi kan bak saboh masa meunyoe maté tanyoe mandum, aneuk cucoe tanyoe hana pat duek, jiuse nyan. Nyan hana jaminan untuk nyoe, untuk peue kah? Hana jaminan untuk aneuk cucoe tanyoe singoh nyan. Singoh kon lé ata Aceh nyoe, ata awaknyan jipeugah, kon ata tanyoe lé. Angkai na sagai peudapat lôn. Ya. Ya. Gét, Teungku Takin, silakan. Buat, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jadi kan, tatanggapi masalah Rohingya nyoe, setahu ulôn, awai-awai phon troh awaknyan di Kuala Cangkui, Lhoksukon, awai awaknyan kan korban, awai that di Idi, di Idi, ya. Awaknyan kan korban konflik daerah jih ngon peue, Myanmar? Myanmar. Nyan kan ka trép, apakah jinoe mantong dalam kondisi lagèe awai nyan konflik, sehingga awaknyan pih harus terdampar bak tanyoe. Mungkin watèe masa-masa nyan oke-oke saja kan, tanyoe teurimong dan tanyoe pih watèe konflik pih taplueng jih u luwa untuk mengamankan diri kan. Tapi jinoe kan ka padum thon berlalu dan terdampar jih bukon bak Aceh mantong, bukon hana terdampar di Jakarta, di Kalimantan, Sulawesi. Ha, nyan kan saboh pertanyaan cit buat tanyoe. Namun karena awaknyan ka terdampar bak tanyoe, mungkin ya tanyoe harus koordinasi Muspika, koordinasi ngon UNHCR untuk mau dibawa ke mana mereka. Kan nyan kan termasuk antar negara. Jadi awaknyan nyang leubeh berwenang peue nyang akan dilakukan untuk selanjut jih. Dan tanyoe pih di Aceh nyoe kan hana mungkin cit tateurimong awaknyan nyang ijak meukapai-kapai ramé-ramé that lagèe nyan kan. Nyang keu lagèe nyan mantong Bang Jupri, rakan-rakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teungku Musa, kiban pandangan, walaupun ka lheueh neubri gambaran nyoe di awai, mungkin peutegas kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Meunoe jih di saat troh saboh-saboh peukara dalam nanggroe ataupun lam gampông teuh, nyang peurtama ilèe hal nyang harus talakukan kajian, meunan. Disiap na tujuan 'oh dijak, ho tujuan dijak, dan peue peukara dijak. Nyan lé payah takaji. Meunyoe tapeugah uroe nyoe dalam awaknyan nanggroe prang, tabuka ju asoe prang, pakriban asoe prang bagi tanyoe ureueng Islam. Peue geuyue plueng, peue geuyue meudong habéh-habésan. Nyan meunyoe alasan untuk tateurimong awaknyan. Alèh nyan lom di saat awaknyan lheueh keunoe, pakon teujadi di Malaka, sabe-sabe abéh minyeuk, abéh dumpeue-dumpeue sehingga teudampar keunoe u Aceh. Nyan lé nyang peureulèe takaji. Alèh nyan kon sigoe dua, ka le that lé. Meunyoe bak lôn rasa hanjeuet tateurimong. Pakon hanjeuet tateurimong? Uroe nyoe nanggroe di tanyoe teungoh morat-marit, teungoh huru-hara, teungoh kacau. Neuduek bansa Aceh gohlom jeulaih uroe nyoe bak bumoe Aceh nyoe. Pakriban cara tatamah lom ngon ureueng laén. Nyan uroe nyoe nyang peureulèe tanyoe seumiké. Di saat taneuk teurimong nyan ureueng Rohingya. Jinoe meunyoe peugah peukara Islam untuk tabantu kareuna awaknyan agama Islam, gambaran dan contoh nyang paleng rayeuk jeuet takalon, rot Palestina, aneuk miet 5 thon dimat budiaka dimuprang. Nyan cara peutheun nanggroe uroe nyoe. Berbicara Islam, oh, na nanggroe, oi. Kan nyan lé peugah. Enggak tulak gantoe lé bak ureueng laén. Neutulông tamah lom. Ya. Teungku Al-Habsyi, silakan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Meunyoe bak lôn singkat, padat, jelas mantong. Sungguh nyang ka troh lé lagèe nyan, tateurimong, hai tapeumulia jamé keu memang raja tanyoe ureueng Aceh. Ka tateurimong jamé-jamé nyan, apabila na sidroe peumasaan ureueng nyang jeuet teupeue bahasa awaknyan, ci tatanyong inti ceurita awaknyan peue. Maksud jih keunoe u Aceh. Nyoe jak peugah alasan deungon sabe awaknyan keulaparan, abéh minyeuk, tujuan keunoe Aceh, nyan sangat mustahil. Karena pakon meunyoe takira lagée nyan, di Malaysia nyan dari jameun keu jameun ka duluan jiteurimong dan saat nyoe ka han sanggob lé diboh di Malaya. Saking le that awaknyan dan keusatuan ngon undang-undang macam dipeugét. Karena pakon saat nyoe antara awaknyan ka jiteupeue peumahaman udeb di Aceh nyoe mangat, ureuëng Aceh nyoe leumo até, ureuëng Aceh nyoe peunoh deungon kasih sayang. Droe geudeuk gob droe siap. Nyan di ureuëng Aceh nyoe. Peulom meunyoe apabila diklik, apabila keuluhan ureuëng nyan kok bagah geuteurimong. Nyan, dan bila apa geumeu'en, apabila geumeu'en dalam publik untuk ureuëng pemerintah-pemerintah nyoe saboh proyek cit. Antara kepada dana-dana bantuan. Nyan, pat teuntée memang peuluang untuk bantuan 1 juta, jeuet geupeugah laporan untuk 2 juta. Nyan hana teutoh, tengok kan? Dan gohlom sampai pemahaman keunan, teuma hana tateupeue cit. Peu kheueh na ada udang di balik batu, atau memang sambil nyelam minum air, kan? Jadi, meunyoe bagi lôn, ureuëng nyan hana jeuet tateurimong, jangankan untuk miyah duek, ya, meunyoe seubatas untuk geutreun keunoe siat, geujak meurunoe posisi hai, geujak meurunoe kalon keuhidupan, seubeutôi jih nyan hana cocok lé, ka lheueh tateurimong padum-padum goe nyang ka geutamong keunoe. Jadi jinoe ka jeuet tapiôh masalah nyan. Karena droe teuh sendiri le nyang deuk, keupeue tapeutroe gob nyoe droe teuh deuk. Nyan ban. Nyoe Rohingya nyoe keujam keuhidupan jih. Jih memang Islam, tapi aliran jih tanyoe hana tateupeue. Bahkan awaknyan saboh ma saboh yah pih saling mupoh-poh, saling bagian keu seksual bebas. Keuhidupan awaknyan kuto, jorok. Nauzubillah, meunyoe awaknyan memang. Jadi, tanyoe-tanyoe rakyat-rakyat nyoe bék deungon tipuan deungon ureuëng inong nyang kasut jilbab, butuh kasih sayang, ka tak sayang deungon itu segala macam, sayang tabantu gob. Ha. Jadi, kehidupan deungon ureuëng nyoe leubeh gét tanyoe ureuëng Aceh apabila leubeh rezeki, bloe minyeuk, bloe makanan, pangan peue nyang peureulée, tulak ureuëng nyan. Kaseb nyang ka tateurimong-teurimong, nyang ka peugét onar olah segala macam di Aceh Utara maupun di mana pun lah nyang na geusinggah keunoe Aceh. Jadi nyoe bék lé tateurimong kaseb. Nyoe takheun dalam haba gasa tanyoe ka muak tateurimong. Seubeutôi jih kiban cara taneuk peubeulia jamé apabila troe, kiban cara tapeutroe gob sedangkan droe teudeuk. Nyan nyang ini jih. Tulak gantoe, nyang keu nyan, Bang Teungku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Teungku, peue kheun, Samson, ya. Ya, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe seubeuna jih kelemahan awak Aceh. Peue dasar jih diterima nyoe awak Rohingya? Dasar jih kemanusiaan, awak Malaysia pih na kemanusiaan. Berdasarkan agama, Malaysia pih na rasa agama. Kenapa enggak Rohingya lari ke Malaysia? Kenapa ke Aceh? Sebab di Aceh orangnya lemah. Bukan berdasarkan Islam, Malaysia juga punya Islam. Jadi, ini kelemahan Aceh, usir aja Rohingya. Kesimpulan. Gitu, Bang. Ganti. Jadi, mungkin neuduk je lé, lôn peujeulaih. Bacut nyang lôn pantau di Idi, 35 droe nyang na di Idi. Nyoe supaya nak jiheunteng. Dia adalah salah satu pemegang kartu UNHCR. Nah, lôn hana lôn teupeue cara pasti apakah pemegang kartu UNHCR di saat jih ka na kartu UNHCR, berarti jih ka meuteumpat nanggroe teuh nyang akan ditetapkan. Kemungkinan hana betah pada nanggroe tersebut. Cuma hana betah lom nanggroe teuh nyang awal dari jih ditempatkan lé UNHCR. Kemudian entah melarikan diri atau hana. Nyoe kiban menurut pandangan awak droe? Nyoe supaya nak berjalan di atas tadiskusikan. Ya, silakan nyoe untuk nyoe neubuka mic untuk tacoba, peue kheun, saling berdiskusi, kon lé lôn arahkan meuseujih soe nyang jih, enteuk tinggai taatu mantong alur diskusi jih. Nyan nyoe lagèe droeneuh peugah, Bang Jufri, ya. Ha? Lagèe droeneuh peugah, awak nyan meupat lé teupeue suaka politik, nyang keunan nyoe meupat. Iya, tetapi kan di saat awak nyoe ka dipegang kuasa, peue kheun, kartu UN, teuntèe awak nyoe kan hana serta-merta kartu UN nyoe, peue kheun, Ijok ini di saat nyoe, kecuali awak nyoe hana pemegang kartu UN. Kau nyan gohlom meurumpok nyan. Nyang namun nyan baru meminta. Enggak, enggak. Memang yang 35 droe, Bang, yang di Idi, yang dikarantina di Idi, itu pemegang kartu UN, Bang. Oh, nyan awam sih, Bang. Tapi meunyoe memang ka neupeugah, meunyoe ka neupeugah lagèe nyan memang ka pemegang, memang jelas-jelas nyata hana tacok. Payah uti ju. Maka jih, nyang jih awak nyoe, jinoe nyang na di Idi dikarantina. Dikarantina. Bacut, bacut. Bacut, Teungku Jufri. Gèt, gèt, silakan. Meunyoe ka diteumé kartu UNHCR nyan, nyan tinggai preh watèe sithon atau 2 thon, nyan jih akan ditugaskan, meusti piléh negara bak awak nyan. Lôn rasa han piléh Indonesia awak nyan, pasti dipiléh negara nyang leubeh maju yue piléh inan. Ti yue piléh memang lagèe geutanyoe Aceh jameun cit watèe konflik. Yue piléh negara toh droe keu galak. Cuma untuk ditugaskan tu lé awak pihak nyang mengerti bahasa nyan kan, bèk piléh nanggroe nyang maju dan ho keuneuk duek. Nyan teurimong lé seluruh negara nyan. Indonesia harus teurimong cit meunyoe jih piléh Indonesia. Nyang ka na kartu nyan. Mekanisme jih, Bang. Mekanisme jih dalam UN, kan sebab peue? Karena lôn pernah kutangani hal nyan. Watèe jameun-jameun geutanyoe dulu. Jadi di saat di kantor UN nyan, nyan dipertanyakan ilèe. Geutanyoe negara teuh. Nah, di saat geutanyoe tertuju pada negara tersebut, kemudian UN akan mempertanyakan kepada negara nyan, peue keuh diteurimong peue han. Meunan, Bang, mekanisme jih. Di saat han iteurimong, berarti jih han jitempatkan keunan. Meunan, mekanisme UN meunan. Ah, beutôi memang. Lagèe nyan memang lheueh dipiléh, tanyoe memang beutôi nyang lagèe droen peugah hana dawa nyan. Memang harus lagèe nyan. Ya. Cuman jinoe, awak nyoe pemilik, peue keuh, jinoe awak nyoe man 35 droe nyoe hana tapeugah aku geurugok lôn hana muphom, karena nyang lôn pantau bunoe seupôt lôn pantau keudeh u Idi, ya kan? Nah, awak nyoe adalah pemegang kartu UN. Ka teuntèe, nyoe ka dipegang kartu UN, berarti awak nyoe ka ditempatkan pada saboh negara tertentu, kan meunan? Sebentar dulu, Bang. Bang, ya. Bentar. Ya. UN, silakan, Bang. Ini kita diskusi, ya, apa, ya, lebih jelasnya kita coba, apa, pertajam di sini lah, Bang. Iya. Nggak apa-apa kalau misalnya kurang paham dalam komunikasi bahasa Aceh, silakan bahasa Indonesia, nggak apa-apa, Bang. Kartu UN itu kan untuk pengungsi, Bang. Tetapi bukan artinya bebas kriminal dan bebas onar. Tetapi kalau dia menjadi hama di tempat kita, kartu UN itu nggak ada artinya, Bang. Itu kan cuman perlindungan dunia untuk dia, untuk melindungi dirinya gitu. Bukan pula seperti SKCK itu, enggak lah, Bang. Enggak, enggak. Kartu UN, iya betul, Bang, kayak Abang bilang. Kartu UN, dia harus bernaung di mana negara dia tempat tinggal, dia harus menganut dan harus menjalankan undang-undang setempat, itu, Bang. Ya, betul, Bang Jufri. Kad UN. Nyan berarti, Bang Jufri, ya kan? Ilôn lôn takutkan, berarti meunyoe meunurot pikiran lôn, hai nyoe pandangan lôn mantong kan? Hai nyoe nyang berarti na misi nyang meunyoe ka idampung lé, berarti na di Indonesia ka idampung, berarti nyan na misi nyang berarti nyang paleng rayeuk berarti nanggroe daerah tanyoe lah. Ya, berarti mo taeu dali jih, berarti nanggroe tanyoe teudampar sabe-sabe bak tanyoe. Ya, bak nyang namun, bak tanyoe memang nyan hana jeuet tatueng. Bah hana jeuet tatueng ju, walaupun memang jih kalimat nyan, kiban cara jih, nyoe ka tapeugah jih juga, harus tapeuteubiet. Ya, bah, lagèe tanyoe beureukam seumat suaka politik di Malaya. Ya, bah. Berarti tanyoe pat tacok piléh-piléh inoe, peue piléh luwa nanggroe, ataupun preh undangan, ka meunan? Oke lah, Bang Rajesh, supaya nyoe nak tacoba diskusikan yang lebih jih kan. Memang geutanyoe tayakini bahwa geutanyoe na terjadi konflik di awai, ya kan? Nah, di saat konflik di awai, geutanyoe juga mencari tempat, mencari suaka lah. Nah, di saat nyan na padub-padub boh nanggroe, Denmark dan padub-padub boh nanggroe menampunglah ureueng tanyoe, ka. Nah, di saat geutampung ureueng tanyoe, ureueng geutanyoe pih harus mengikuti undang-undang yang setempat. Betul, betul, Bang. Lagèe Bang, peue kheun lagèe geubi contoh meunoe, tidak dibenarkan kartu UN nyan untuk melakukan kriminal dan segala macam. Apabila memang dilakukan kriminal, akan dihukum sesuai dengan undang-undang setempat. Ya kan? Jelas. Tapi hukuman nyoe berarti tanyoe. Oh, karena tanyoe bertentangan dengan pihak negara, Bang. Karena tanyoe sama-sama hana mujih kan, hana mensupport keunan tanyoe. Nyang ban that beutôi wilayah Aro tu. Nyang ban takot itamong misi, takot bang meunoe, Bang. Okey. Nggak, ilong lang long takot kan keu meunan, awaknyan bergabung dengan misi gob nyoe. Gob nyoe kon dho kan maksud long. Ha, takot meugabung misi nyan, tanyoe reuloh. Kenapa peugah beujeulaih-jeulaih aju Rajis? Jadi meunoe, jadi meunoe. Di saat ditampung di Aceh Utara, bèk salah di Puntiet, bèk salah nyan, bèk salah lôn nyan, lôn hana that lôn pantau keu dia tadi. Bèk salah lôn na ipeugèt penampungan ya. Betul, di Puntiet. Betul, di Puntiet kan? Ya. Bèk salah lôn na ipeugèt penampungan di awai. Terjadi peukeun masalah inan di Puntiet. Nah, maka dialihkanlah awaknyoe bèk salah lôn dipindah keudéh u Medan, di Topolania, peukheun, peue keunan? Polania lah, peukheun nyang Airut jinoe. Kan? Polonia. Ke Polonia, nyang to Airut jinoe Polonia. Polonia, Polonia. Ya, inan lah ditempatkan. Inan pih terjadi masalah di saat trok pengungsi terakhir nyang trok di Simpang Ulim. Na teuingat, eh? Ya, nyang bak pulau di Simpang Ulim nyan. Nah, di saat jak mé pada saboh tempat, kemudian na awak dari Medan jak jemput keunoe nyang sampai idrop uroe nyan. Jak jemput awaknyoe lagèe terjadi kiban, boleh nyoe tapeugah lagèe na penjualan manusia nyang terjadi jih. Trafficking. Trafficking. Jadi, le that kasus lah yang mengakibatkan hal tersebut kan. Nah, terjadi peukheun kriminal, malah na terjadi pelecehan seksual lom, bèk salah lôn. Jadi hal-hal tersebut yang akan menimbulkan efek. Jadi, ya, berarti bak salah saboh piti uroe nyan, bak watèe trok awaknyan na lôn kalon kan bahwa 42 boh desa, mandum-mandum desa dalam kecamatan, salah saboh kecamatan lôn hana lôn tepat kecamatannya, tapi lôn hana lôn kalon piti lewat bak lôn bahwa menolak. Kemudian dikembalikan kepada Pak Camat. Kemudian UNHCR na hinan, iji yang mampu di UNHCR untuk menyiapkan makanan dan logistik untuk awaknyan. Sedangkan tempat awaknyoe harus pada keadaan setempat untuk sementara. Untuk dicari proses lanjutan untuk dimé ho awaknyan. Nyan nyang lôn kalon. Ya, silakan. Nyoe. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Teungku Jufri. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jadi, meunoe, menurut Teungku-teungku bunoe nyan nyang jroh lagèe nyoe, misalnya awaknyan trok untuk sebatas waktu, sebatas masa, tabi bu, tabi minyeuk, lheueh nyan teutulak lom. Misal ka trép-trép bu inan kan, geutanyoe kan na peutinggi-peutinggi geutanyoe cit Jakarta, instruksi ju RI 1. Kamoe ureueng Aceh, hana cit teurimong nyoe. Ha, Pak Teungku Saiful, leubeh harib lom. Jih ka trok Orania nyan. Ha, lanjut Teungku Saiful. Terangkan bacut masalah Orania. Hai, lôn nyoe hana lôn tu'oh nyoe. Assalamualaikum. Yang pertama, salam mulia keu mandum. Kan lôn hana lôn tu'oh kiban ka pendapat umum dalam. Waalaikumsalam. Tapi lôn termasuk yang menolak Rohingya. Lakèe meu'ah mungkin nyoe berbeda. Nyoe bukan persoalan tenaga serba nyan, bukan persoalan agama. Tapi ada that alasan kenapa lôn harus menolak pengungsi Rohingya. Enak lé. Gurèe Saiful, mungkin droeneuh kan na meunoe tapeugah kawan-kawan nyang di ateueh nyang jeuet neusampaikan peukara nyoe kan, untuk geucok sikap ataupun saboh tindakan untuk penolakan hal nyoe. Karena nyoe lôn rasa, uroe nyoe tatamah ngon awaknyan, han mungkin han jeuet keu saboh ancaman bagi nanggroe geutanyoe singoh ukeue, Gurèe Saiful. Jadi, meuseu lôn pribadi, uroe nyoe walaupun tapeugah meunasional, awaknyan han jeuet teurimong keunoe. Karena pakon lôn peugah, droe teuh sangat marat-marit uroe nyoe. Nah, meunan ekonomi teujajah meutamah ngon nyan lom gurèe kah. Jadi, istilah jih awaknyan memang han jeuet teutueng. Oh, taneuk, na taneuk bantu. Meunyoe bak lôn pribadi uroe nyoe beukal mantong tajok. Putra awaknyan beukal bati kadeuk jok uju breuh-breuh, jok uju Indomie. Meuseu hana minyeuk kapai, jok minyeuk kapai ho tujuan, yue jak aju keudeh lom. Ha, meunan hana mau tahu ma mau Haji Putra ma di UNHCR atau peue nyang hana meurusan ngon nanggroe geutanyoe. Meunan nanggroe tulan tau.